Книга. Book. Ребенок. Child. Компания. Company. Страна. Country. День. Day. Семья. Family. Отец. Father. Дом. Home. Работа. Job. Жизнь. Life. Любовь. Love. Мужчина. Man. Деньги. Money. Мать. Mother. Ночь. Night. Люди. People. Место. Place. Власть. Power. Вопрос. Question. История. Story. Время. Time. Слово. Word. Работа. Work. Мир. World. Год. Year. Плохой. Bad. Большой. Big. Другой. Different. Ранний. Early. Легкий. Easy. Свободный. Free. Хороший. Good. Отличный. Great. Сложный. Hard. Высокий. High. Важный. Important. Большой. Large. Поздний. Late. Маленький. Little. Длинный. Long. Низкий. Low. Новый. New. Старый. Old. Открытый. Open. Правильный. Right. Маленький. Small. Сильный. Strong. Истинный. True. Белый. White. Молодой. Young. Спрашивать. Ask. Быть. Be. Звонить. Call. Приходить. Come. Делать. Do. Чувствовать. Feel. Находить. Find. Получать. Get.
Давать. Give. Идти. Go. Иметь. Have. Знать. Know. Оставлять. Leave. Делать. Make. Класть. Put. Говорить. Say. Видеть. See. Казаться. Seem. Брать. Take. Говорить. Tell. Думать. Think. Пробовать. Try. Хотеть. Want. Работать. Work. Писать. Write. Опять. Again. Почти. Almost. Уже. Already. Тоже. Also. Всегда. Always. Рано. Early. Здесь. Here. Однако. However. Сразу. Immediately. Поздно. Late. Меньше. Less. Больше. More. Никогда. Never. Сейчас. Now. Часто. Often. Иногда. Sometimes. Еще. Still. Вдруг. Suddenly. Сегодня. Today. Вместе. Together. Завтра. Tomorrow. Очень. Very. Когда? When? Где? Where? Вчера. Yesterday.